Married woman. Mike. Face wẹ na hin na. I'll come tomorrow. I'll come tomorrow. 2 weeks na do gberra. U ma rre. Ẹzẹ yo wi. Wa wẹ fine boy. I ma understand. Vbọ na huẹn mwẹ? I ma understand. Ẹ fine boy u khian. La ọnise, ọnise. I wa dey busy ọsi. I bẹghe, you're always busy. I can see. I bẹghe. Ghẹ Mike. Ẹ o nu ya rrie okhuo. Larre, ma rrie emwa na ne u do attack mwẹ. Ẹ o, I ma attack. I'm telling you the truth. Ya rrie okhuo, you're not getting any younger. Remind me. Eru wẹ, u do khian ma, u rrie okhuo. Ọ ni kan wẹ. Ọ kan wẹ. Agbọn wẹ nọ si ẹre. Vbene I wa re ko wa ro na. I'm telling you the fact o. No worry. Ya rrie okhuo. Si ẹre mẹ. Ah, Mike. Si ẹre. Honey. Hey, hey, my guy. Yes, okay. How far na you be? Ko vbe radiant. Wa vbe call vbe wu vbe dee. Vbọ ni na tie wẹ? Ọ sẹ mwẹ do miẹn, ọ sẹ mwẹ nẹ, welcome, my friend, get out, comot for here. Iyo ni wa nọ ẹkan, side wa vbe yi ẹ. My brother, kpọnmwẹ Osanobua, wa rhọnmwẹ what to do. Honey, how was work today? Kpọnmwẹ Osanobua. La, ọmwa mwẹ te gbe mwẹ. I'm famished. Tẹ mwẹ o. Irẹn, iyo ni wa nọ ẹkan. Rhunmwuda vbene ọ rre emwa na na, uwẹ te wẹ emwi rhọkpa at all. La wo. Ya yi, ẹ i ye ọkpa tobọ la koni o. I'm sorry. Hey, this is a good one. Oh, my brother, later on. I'll call you soon. Ọghe ne u tama. Ẹghẹ a sẹ, mẹ tobọ imẹ, mẹ emwi nian o. Wẹ calm down. When you're 100. Eh, eh. Wa kpokpo ya khian. I ma blame wẹ. I ma blame wẹ na. Go and look for one girl and get married to. Ẹ worry, the girl. Wa change okhuo. The girl Osanobua nọ kẹ mwẹ. Vbene I ya dẹghe the picture, you understand? Bẹghe nẹ. Ẹ worry. We have to, we have dẹghe. Yeah. Erriọ girl na, mẹ emwi ne ọ sunu. Wẹ a ta wẹ I ma rrie okhuo, I ma rrie okhuo, I ma rrie okhuo. Mẹ ke rẹn emwi ne ọ sunu, mẹ ke kpaegbe vbe ovbiẹ, rẹn rre emwi mẹ nẹ. Vbene u ta na? Vbene imẹ wa ya rre owa, mẹ ke rẹn emwi ne ọ sunu, mẹ vbiẹ. Vbene imẹ wa ya vbiẹ, ne imẹ wa ghe, mẹ wa kua wẹ wa khian kpẹn kpẹn, imẹ na wẹ ne I wa rhan wẹ owa. Mẹ wa ghe girl na, ne imẹ wa mu vbiẹ, ọ wa ko wa rrie ẹgogo mwẹ, ọ khian wa lẹ. Rẹn ke rẹn emwi ne ọ sunu mẹ. I na ma ta ẹre ginẹ khu. I na wẹ afa oya, wa rrie. Ọ ghe, irẹn ma ọnii disturb irẹn, wa mu vbe. Mẹ wa ghe ẹgogo mwẹ vbe obọ. Wa ye ẹgogo mwẹ o. Wẹ te irẹn te gha dọ la yọ obọ. Na wẹ ẹgogo mẹ. Ẹ girlfriend wẹ nọ. De ne girlfriend. Na wẹ ẹgogo mẹ. Ẹmwẹ na rhie ẹgogo mwẹ mẹ. Mẹ wẹ pan mẹ, irẹn viọ ye uwẹ handbag ọghẹe. Ma miẹn wẹ na, u te wu wise. Mẹ wa vbene irẹn wa ya wẹ ni, irẹn wa rhie mẹ ni, pan ọkpa na wa dee. Ẹmwẹ na wa ye rhie, wa suẹn ke pan. Hey! Bẹghe uwa. Honey. Na gafa. Imẹ ke wa rre emwa sin, ọ gberra efọn isẹn nẹ. Sorry. Ẹgue, ẹgue, a rre nẹ, vbene a vbe miẹn egbe na kevbe ya miẹn egbe. La, the already nẹ, so you prepare nẹ, wa la ga, ga rrie vbe. Ọ ma, wa khian ma dee na, ma dee. Unu wa si iyọkpa ye uko ni, iyọkpa wa rre uko ni, iyọkpa mẹ do vba vbe uko ni. And you are here. I'm sorry. When we Mike are very, I really distract me. Sorry. Iye nọ nian, wẹ worry wẹ. Ya, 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 la. Ma dee, ma dee. Ma dee. Erriọ mẹ wẹ ye. Oya, la rre, la rre. Ebe ni vbe vbe suẹn. Ma get taste nene story fo. Ah, wa mudia khẹ mwẹ. Like, la wo wẹ gie gui vbọ la. Eya la kọ si mwẹ na. Ọ le vbe ẹre asa. Mọ lẹ. Ẹyọn ma wẹ vbe na le vbe wo ba le. Ẹyọn ma wẹ. Ẹhẹn, gele ghe o. Afa. Erha wẹn wẹn sha. Ah, I ma tokpia ni, wa sẹ ma tokpia ni ya, irẹn mwẹ. Eya ya dey okay. But the man is stressing on me too much, babe. Ah, that we stressing me him. No, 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 no. The man don't need the stress away at all. I don't need it. Asokpia nia. Okay. Emwi ne I khama wẹ wẹ, irọmwa, irọmwa. Because wa wẹ na ghẹ nia, yọn biọ. Wẹ wẹ ru wẹ rhie stress ne uwẹ. Ọ rhuan ọrọ wa na. Ọ rhuan rhie stress ne uwẹ. Mike, if you were to be in my shoes, I would do the same thing. Like how? So, ka wa marry ni, make na the way no here. My brother, mẹ think we the same thing. You understand? Mẹ te a displease erha mẹ ne imẹ a please orhuan mwẹ. Sunu vberriọ, ọ tua gbe iran eva aro uwa kpa. Orhuan mwẹ aro uwa, erha mwẹ a gu mwẹ rre evba. Yes. Ọnii ọ wa ẹmwata. So, my brother, advice ne a wa rhie nu, wọn sẹ mwẹ khin. Erha, erha. Ẹ kha wẹ stress wẹ, because wa khian ta wẹ stress wẹ, mẹ họn wẹ. Ẹ na rẹn wẹ, wa khian ta na wẹ, erriọ wẹ, iran winna iwinna ugbo, erriọ irẹn need igho vbe ọnọna, erriọ irẹn need igho vbe ọnọna. Yes, I gu ovbi ẹre ye, ọ need ẹre. Ma yọn nẹ. Ẹhẹn, because a wẹ ne agbọdẹ na ta ẹmwata nene igho vbe problem wẹ. Except u ma ho ne u rhie nẹ. What is the problem now? Gba ni ẹdikọ ghẹ bun gbe. Talẹ mwẹ ghẹ bun gbe, so I ma need ẹre, wa sẹ okpia nia, it's okay. Ughe ne italẹ mwẹ ma bun gbe. Italẹ wẹ ma bun, italẹ mwẹ wẹ bun. Ẹgui la o. La ọ ya do a rrie owa ghi mwẹ appointment ni ghẹ. Wa move na. Ọ ma kpẹ ni rre sin. Ni ye wẹ nuẹn na. Ọnọ wa. Tie ọvbokhan rre ne ọ do sunu, wọ sunu ya. Who be this man? Tie ọvbokhan rre ne ọ do sunu ya. Ọ ma ghi tie. Ọ ma. Hey. Orhuan mwẹ ni igho. Kọye. Orhuan mwẹ ni khẹsi. Kọye. Wẹ se. Ọ yẹ sẹ. Kọye. Doctor ma wẹ guan nẹ. Ẹhẹn, vbọ kha? So, ọ gu mwẹ guan emwi ne uwa gha take, because ẹ i vbe a ya kẹkẹ ne uwa re at your age now. So, understand. So, wa reduce your sugary food, you know. And ọ vbe le emphasis fruit. So, you need more fruit. Emwi ne iran ru, ya rhie igho ne ọvbokhan mwẹ ne ọ rhie ẹki. Ne ọ dele avbe fruit ya. Ne u vbe dẹlẹ rre ne u dẹ vbọ? Oye, ọni, ma sure ọ ye dey okay. So, ọ ya dele fresh one rre vbe ẹki. So, ya wẹ nọ, ọ khian da ọ zẹkpẹ wa khuẹ ovbi ẹfe o. Ọ wẹ ne iran select evbare. Te egbe evbare mwẹ wẹ ne imẹ gha re na. A miẹn ema, a miẹn usi, a miẹn iyan. Ọni khian gu mwẹ ta, emwi ne ọ tama mẹ tama wẹ nọ, so ọ send the list rre nẹ vbe ọ ghe evbare ni, ya vbe gu wẹ vbe. Ya wẹ ne ya rhie nene igho ne ọvbokhan mwẹ, ne ọ rhie ẹki ne ọ dẹlẹ ne fruit guẹ. Wẹ dẹ gbe okhuo, egbe rhan mwẹ nẹ. Wẹ a wẹ ne wẹ rhie nene igho ne imẹ tobọ mwẹ a rhie ẹki ya dẹlẹ rre. Ye ugbọdẹn gbe. Ọ yan ọvbokhan dẹ, imẹ vbe la nẹ ne ọ vbe ye ẹki a. Iye ya rhie ne ọvbokhan mwẹ ne ọ dẹ guẹ ọ zẹkpẹ. Ma. Wa rhie nene igho mẹ te mwẹ. Ah. U rhie nene igho mẹ, ọ ma, wẹ sẹ mwẹ. Wẹ sẹ. U rhie nene igho mẹ, de iye hia dẹ, ne a vbe rhie la owa, wẹ vbe rhie la owa. Ẹrriọ nọ. Eti oghẹ mwẹ na. Unu ukpo mẹ hia do na sẹ na. Yeah, go on. Oge na, bye. Bye. Egbe o. Ọre kpọ mọ sẹ. Lare mwẹ, lare. Ota. Ọsùn. Ẹ o, ẹ vbe rhọkpa. Ẹ vbe rhọkpa. Avbe, wa nọ mwẹ wẹ vbe ọsùn. Ọ ma vbe khẹke ne uwẹ vbe zẹ odẹ, avbe a tota ke mẹ. Ọdafẹn ruẹ wẹ, doctor tama irẹn wẹ, imẹ khian gha han ne evbare, gha re. Yes. Timetable mẹ khian ya rrie evbare. That's true. Wa mu mwẹ ya rrie ẹvbo ebo ni wa ni vbọ na, na mu timetable ya wẹ ne iran ya rrie. Ẹmwata nọ ye, you have to stop this your glutonish eating. Ọ khian tuagbe. Glutonic. Yes, u do a nọ evbare ne uwa re. Wẹ egbe ma sasa wẹ sẹ. So a do a select evbare vbene ma ye nian, wẹ te rhie ma. Ye te rhie ma nian? Ẹ o. Ẹba vbe vbo? Wẹ te a rhie ẹba kherhe kherhe, but most especially wheat. Ọ wa khẹke ne uwa rhie wheat. Avbe mineral ni, Coke, Fanta ne uwa wọn ni, u stop ẹre, rhunmwuda sugar bun gbe. Evbare ne a re ni, ọ ye egbe ọmwa khua ye. Ọni ma, ọ ma khẹke ne uwa rriọ, because of your health. You understand? De emwi ne imẹ khian gha re na? E wheat, ẹhẹn, avbe emwi ne ọ ma contain sugar gbe, uwa rriọ. Vbene ọ wa gbe timetable ni, ọ khẹke ne uwa lele, very important. Avbe kanyan wo vbe. Ye, emwi ne a gbẹn ebe, ọ khian re. Ọ lọghọ mwẹ. Mẹ ma yayi mẹ rẹn ẹtin. Wẹ ma ho ne egbe rran wẹ? I ho ne egbe rran mwẹ, egbe rran mwẹ, I wa kevbe nana wa lele lele evbare ra. It's your health. Health wẹ ọ matter. Osanobua. So you just have to bear with us. Eh? I da ke iwinna rre na egbe wẹ mwẹ. Bokhian. Mẹ a wẹ ne mẹ a rhie nene igue ne mẹ kere. Ọdafẹn ruẹ orhuan mwẹ nọ, ọ wẹ mwẹ, ẹo, ẹo, ẹo. Ya rhie igue ban na, evbare ne ọ rhirhi khọn mwẹ ya le. Ivbi ọdọ ta emwa na do a rhie. Ehe, ke ẹbọ esu kpẹ wa i khian ya mu mẹ nian wọn. Babe. Honey. Oh, yeah. Oh, yes, sir. Babe. What's up? The way wey ne u ya over pamper iye mwẹ, ọ khian too much gbe o. Ọ mu owẹ gbe emwi, let me call our family doctor. Ọ mu gbe emwi, let me call my family doctor. I want to eat apple, u tulẹ mu u ya dẹ. I want to eat pineapple, u ya dẹ. Ya rri izẹ, u ya dẹ. Ọ khian too a gbe o. Ọ too much gbe. Hey, babe, emwi kemwi ne u ru nẹ, egbe mwẹ wẹ na. She's my mother-in-law, so I ma take care of her, wẹ khin ru. I'm not disputing that part. You understand? Fẹko a wẹ, rhunmwuda ẹdẹ ne u ma ru nẹ nian, ẹmwẹ do dee. Ah? I tama wẹ o, iye mwẹ nọ, irẹn vbene ọ ya ru emwi hẹ. I'm telling you. I wi irẹn nẹ. Uhunmwu nẹ. De vbene a i smile yi? I gu wẹ guan, wa smile. Ah? Baby, ka ta ẹbọ, irẹn ne u khare nẹ. Ọ ma. Anikhi, la owa. Uwẹ ye owẹ dian, eh? Irunmwu gbe wẹ ya. Enena, ọ do ru vbe Ẹdo. Ọ ma gu wẹ a dia igue. Vbene na ya khin na? Eh? Uwa wa sẹ Ẹdo ne u rre. Ẹ i miẹn wẹ sẹ. Sariemẹ, ẹzọ ye uwẹ rre a? Wẹ ẹzọ ya mwẹ ya rre. Ma vbe miẹn mwẹ dẹ, u ma diguẹ tuọ mwẹ, u ma tuọ mwẹ wẹ a gba ye. Ẹwinna ọtua ye na. I wi irunmwu gbe wẹ. Wẹ rre evba. Wẹ ruẹ mẹ ruẹ, ẹ ọkpa nọ. Wa gbe wan. Wa gbe wan. Uwẹ ru vbe emwa na. Uwẹ a khin mẹ. Ẹ ọ vbe iye mwẹ ne kherhe wẹ khin. Enena ya wẹ wọn vbe edian. Ọnọna hun emwi. Wa. Irunmwu gbe wẹ ye. La rhie otọ. Ya mu ye otọ ba. Rhie ye otọ. Ọtẹn mwẹ ne kherhe vbo. Ọtẹn mwẹ ne kherhe vbo, wa ghe ọnọna. Iran vbe wa, iran rrie ore. Wa rrie emwi. Irun, ẹ yobọ kan, irun a mu gbe mwẹ, uwẹ a khin mwẹ. Wẹ ruẹ mẹ ruẹ. Ẹ yobọ kan o. Mudia ide. Usẹ iran yi gue wa rrie emwi vbe edian. Na wa ya biẹ ọrọ mu otọ, emwẹ mwẹ na wẹ wa ye dẹdẹmwẹdẹ. Ẹ gba, wa gba ayọn ni. Ah, Sister Bokhia. Ọkpẹ ne u rre. Kpe sin. Kọ Sister Bokhia. Ihun. Igue o. Igue ma. Bọmọsa. Kọ Sister. Ihun. Ijuẹ, ijuẹ. Ọ wẹ ikpẹdẹ eha, ẹ ye khian gbe vbe edian, iran do tuọ wẹ. Iye ne ọ do gbe uzọla ọkpa. I ma miẹn ijuẹ, irunmwu gbe ijuẹ vbe odọ nii. But sister, iye mwẹ tama mwẹ wẹ, wẹ ọ tama irẹn ne ọ die Ẹdo, ne ọ miẹn eke na do gba mẹ, egbe. Mẹ ni mẹ, I wa yẹrẹ. Ma bẹghe ne ijuẹ to ghe. Ọsẹ sister, ẹ na gu iyi. Wẹ rre evbare nẹ? Ijuẹ mẹ rre evbare mẹ. Ijuẹ fi evbare nọ. Mẹ fi evbare mẹ o. Ọ ma, I de ne I ya mu evbare. Ehe, but wẹ rre evbare fo nẹ, u do fe egbe werriẹ. Ọ ma gbọn. Ọ ma. Kọ vbe. Sister mẹ, sister mẹ, sister mẹ na. Sister mẹ ne wa do tota, ọ do ye kinu mu sẹ na. Mẹ a le tota. Ẹ ya wa mu sẹ. Obokhian. La, erere gu iwẹ, imẹ ghe do ya tuẹ nọ dia, de wa dey busy, mi wa bu ni wa ro do. Idobo irọ. Ẹgbila o. Iyo. Ọ. Ọdọ vbe o. Ọ ma gbọn osa. Ọtẹn mwẹ do gualọ. Ẹ ti gualọ eke ne I khian tota yi rhunmwuda, eke wa rrọọ ne I tota yi. Sister mwẹ, ọ wẹ iran do tu uwa vbe Ẹdo, ikpẹdẹ eha, ọ wẹ iran do gbe. Uzọla ọkpa gberra, uki ọkpa na vbe do gberra. E sister mwẹ ma ye rre, irunmwu gbọghẹ, irunmwu gbọghẹ. Ẹ fi mwẹ emwi, ya fi wẹ werriegbe. Ọ na hu emwi. Gu mwẹ guan. Sister, afianma i rrọọ. Ọghe ugbo ni, a rẹn vbene a wẹ vbe ọsẹ ghẹ. Wa wẹ, wa gbẹn mwẹ. Sister, wẹ tobọ wẹ a khian, ne u ya gbẹn ugbo ni. De ne uwẹ ghi van yi na, wa van nọ yi na. Ne I ghẹ van nọ. Ẹ, vbene uwẹ rhie emwa na, owa na, ẹ jẹ wẹ vberriọ. Ẹ jẹ wẹ. Sister, mi, sister, mi, ne wa, sister, sister. Gunua. Sister, rhie yi. Gunua. Ila, ila. Now, vbene I ka ta ẹbọ, u ke kpa rrie igue. Ya ru emwa na miẹn kẹ mẹ wẹ igho na viọ emwa ye ugbo ni ne iran gbẹn. I rhie nuẹn, mẹ ke na rhie ni. Wa rhie igho mẹ, u rhie igho mẹ. Ne I ya gbẹn, a gbẹn, a gbẹn, ya gbẹn. Sister, ọ wẹ iran rhie igho, ma ọna, ọ wẹ iran rhie igho mẹ, I rre, tota, ọ wẹ iran rhie igho mẹ, I ya gbẹn. Sister, ọ gha vbe sọn, I dẹgbe bu ya, de dẹgbe do miẹn wẹ igho. Sister, wẹ se ilọ, ilọ. Sister, wẹ mẹ zuọ, I ghi dẹgbe gbẹn. A wa rhie igho ni mẹ, a wa rhie ọe. I ghi gbẹn. Rhunmwuda wẹ. Ẹ fi mẹ emwi. Dẹdẹ ne uwa kpa. U khu mwẹ a? Wa ghẹ sa mwẹ o. Ilọ, u wa khu mwẹ vbe owa. Wa na hu emwi. Wẹ kpa. Wẹ ni do kpa. Sister, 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 ya ta o, ya guan o. Gunua. Ọsẹ la o. Ya yọ kan wẹ vbe nọ wẹ na. Ẹ o, I ma rhie evbare. Ya wẹ ne ọ mu ẹre yan ke. I ma rhie evbare. Mẹ na dun mwẹ ma. Ẹgẹgiẹ. Ọ na wẹ ma rhie evbare dian. Ọ ma ye egbe. Sister, wẹ enjoy egbe. Ẹ, sister, ẹ te wa kie wọ ni sa. Akhian, ekhue vbe mu wẹ. Wa wẹ. Akhian. Ẹ ye ne fa nẹ dia wẹ ni. Ẹ, ọ ni mẹ wa ẹ. Sister, ma miss wẹ. A wẹ sẹ. Sister, sister. Sister, go. Wẹ sẹ mẹ ra e. Sister Remi, la igho ni rre ne wa manage. Ọsẹ, ọsẹ, ọsẹ. Now, so that wa vbe si igue, ugbo ni ni agbọn ẹse. So by next week, I try to transfer your way. Yes. Ihọn ni wọ. Sister. Wẹ a wa hẹn emwi igho, egbe i wa rran wẹ. Ọghẹdẹ mwẹ. U ma vbe khama mwẹ ọkpa wo, eva wo, a gbele. Ne ọ i kẹ gu mwẹ gbele mu a rrie ẹki, ne u rhie igho mwẹ gu mwẹ. Ni rhie igho gu wẹ. Wẹ ma te yan ẹn. U miẹn igho, rhie igho gu wẹ, ni ya miẹn igho gu wẹ. Ya wẹ iyobọ. U ma yo tota. Honey, I dey ni suẹ sẹ pack. Sister, ẹ worry. Ya sẹ pack iban, ya withdraw igho ni rre. Ẹ ma ta. U vbe gbe vbe ni igho vbe nẹ. Ọ ya degbe. Deba ne ọdafẹn rrie nẹ. Ẹ, ni mẹ ya wẹ na. Yo, yo, be va go nẹ. U mẹ. Ne imẹ ya rre owa na ke do a dee, inu gba wẹ rhie igho ne imẹ wẹ ye miẹn mọto ne ya dee mọto ne uwẹ. Je, ayọn ma. Ejedi jedi ne uwẹ wa mu owa nọ ni ma sẹ. Ayọn ma vu wẹ fridge. Igho ne ọdafẹn rrie nọ ni ma sẹ. Ya tota ban yi wigi. Sister, dia khian. Igi yo. Ẹgẹ khian, ẹgẹ khian, ẹgẹ. Ya wigi gi kpa ban, igele wẹ a lale ra ya fẹfẹ. Ọ rhie igho, a rhie igho mẹ. Ya rhie nu. Ogie akpẹlẹ ghe. Ọ wẹ mu ọtuẹn, sister. Ọtuẹn ne kẹ. Ẹ ire, ẹ ire tota. Wa ko. Orua mwẹ, orua mwẹ ni igho, orua mwẹ ni igho, orua mwẹ ni igho, ẹ sẹ. Sister, ẹ ire, ẹ ire, sister. Bye bye. Ẹ ire o. Ọkàn wẹ ẹko, uwa ẹko. Ahin, ẹ o ni mẹ ke wa rre emwa na ke do a dee. Ọvbokhan na, ovbi mẹ na ma rhie igho mẹ wẹ, a i do a khian dee mọto. Ẹ o, ẹ rọ. Ọtiẹn ne ọ diọn rre nian, ọ wẹ iran rhie igho ne iran lele, a rẹn igho rọ khian rhie ne mọto. Osanobua mwẹ. Anighi. Kọye. Ọbokhian mwẹ. Wẹ rre dian? I rre dian. Kọye. Vbọ sẹ tie wẹ? Isẹ. Ọ vbe mwẹ. Kọye. Isẹ adẹse. Kọye. Ọ ye. Ọ ye ẹse. Erha. Ọ rre owa, si a i gue vbe otọ. De emwi rhọkpa? Ẹ, emwi rhọkpa, erha mwẹ ọ gie mwẹ ugie ọtẹn mwẹ, ọtẹn mwẹ vbo? Ẹ, iran rre owa. Ẹ rre owa. Ẹ, iran wa wọn, iran ladian. Okay. Kọye. Okay. Ẹ, emwi rhọkpa. Ọmọ. La owa. Ẹ, Osa wẹ sẹ. Evbare rre uko ne u ya re vbe mwẹ. Ọbokhian. Iran ye kọye. Ọ. Kọ. Iran wo. Wa vbe gbe ẹdin ebo rre, ma vbe gbe ọghẹdẹ rre vbe dee. Wa fi ẹbọ a dee vberriọ. Brother, wa bọ khian. Isẹ. Bọ khian. Sister, bọ khian. Oye. Oye, sẹ. Wẹ da dee na? Ọ ma kpẹ ni rre ba. Ẹ o, u wa die owa mwẹ. U vbe rhie phone vbe call mwẹ, brother, I die owa, u rre owa. Ọni ọta ne ọ khẹkhẹ ne uwẹ ya ta na. Ra ne uwẹ bọ khian. Isẹ, egbe vbo? E baba o. Egbe rran. Wẹ rre evbare nẹ? I rre evbare nẹ. Ọ ma. Wẹ sẹ. Ọ ma na ni sẹ uwẹ. Uwẹ wa khu imẹ vbe owa wẹ. Isẹ, ẹ o. Ẹdẹ ne u ka kpa mwẹ, ne a ma tama wẹ wa gha debo die owa mwẹ, ne u tie mwẹ, u ke a die emwa. Wa do gualọ. Baba gie mwẹ uhunmwu. Ọ wẹ sunu. Baba wẹ ne I tama ruẹ wẹ irẹn mu owẹ. Irẹn mu owu mwẹ. Dọghe nọ khin vbọ, igho ne ọ wẹ I send gie, ma send gie nẹ. Wẹ sunu. U ma rẹn. U ma rẹn? Ọ rre unu ẹn. U gu mwẹ guan na sia ogba. Ẹhẹn. Okay, ne iran gie vbe ukhunmwu mwẹ wẹ ne iran rrie owa, ne iran yan akọn. Ẹ, evba ọ sunu, wa ho ne eban ya rrie evbare. Wa ye vbene u sa miẹn egbe mu ẹkpo wẹ. U miẹn ghe na bu ẹre gbe a rrie igue. I ma ni mẹ owa na vbe akota na o. Iran, wa tọ kpẹẹ, baba. Mẹ yo owa. U yo owa? I yo. Vbọ khian, wẹ ọtẹn mwẹ rre, u ghẹ i khu imẹ ba na. Ọ ma, a miẹn egbe ban. Bu wẹ dee. Ah, emwi ne u ru na ẹ ye mwẹ. Ọtuẹn ne kherhe rre, ọ tama mwẹ wẹ baba ọ mu owẹ. U ma wẹ ne u rhie phone wẹ, ne u tie baba, ne u nọ emwi ne ọ sunu. Wa talọ yan ovbi ẹre. Ah? Babe, rhunmwuda ọna, ọ na do vanọ yọ mwẹ họ. Mẹ vanọ. Yes, yeah, ne I wa tama, let this be the last time. Ne a do tota kevbe do a te gbe ne emwi na ma mwẹ. Ẹ, ne I nọ wẹ ọta ọkpa, erha mwẹ ọ call mwẹ, I send igho gie a. U send it. So, are they lacking anything? Is money everything? Is money everything? Huh? Ovbi ẹre rre vbe uvbiẹ na na, wa tama ẹre wẹ ọ ma call wẹ ọ ke a dee. Why? Why will you tell her that? She's not a stranger, she's your sister. It's my decision. Decision. Yes. Hey, babe. A family man yan lack anything. Ẹ sẹ wẹ na transfer igho gie iran every time. So what else do you want me to do? Treat them nice. Ọ tama ruẹ wẹ baba mu owẹ. U tie ẹre, u nọ ẹre, u nọ ẹre emwi ne ọ sunu, emwi ne u ru. Ah? Emwi ne u ru na ẹ ma, kere vbọ, ẹ ma. Babe, I think we are done with this conversation. Abi? Yeah. Ẹ ni ta na. Lahọ wa, lahọ. Emwi sọrọ ni o ma, lahọ. Ẹ ni ta na. It's fine. Wahala wa. Problem i rrọọ o. Ma ni rita ẹmwẹ lahọ. Ovbi mwẹ, emwi ne ọ ya mwẹ tie ruẹ. Ọtuẹn ne kherhe ne uwẹ wa khu, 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 wẹ na khu ẹre na na. Wẹ sẹ ne u na khu iran? A rẹn ovbi iyuẹ. Ovbi iye mwẹ nọ. Wẹ i khu, khu, khu iran vbe egbe. Ẹ i te wa nọ wa kpa vberriọ. Ẹhẹn. Ọkpa nọ eva nọ, I rhie okhuo nẹ. So I need my privacy. Ẹ, I ma need nẹ. Mudia, ọmọ vbe igho, ẹ fẹ ẹre nọ. U gha ghi rhie okhuo, nene okhuo, ọ khama ruẹ wẹ irẹn wa ma vbe egbe a? Ẹ o. Ẹhẹn, ẹ ovbi mwẹ nọ. Oko, okhuo vbene uwa khuẹ nẹ, ẹ ye mwẹ ne wẹ ya rre, u ma gie egbe ọkhuo vbiẹ rre, vbọ khin? Iye, I vbe khare nẹ, ya vbe si obọ vbọ. Si obọ vbọ? Ya si obọ vbọ. Ọkpa nọ eva nọ ye, mẹ ọ gba iran sẹ owa. Mẹ ọ gba iran, wẹ ma iran vbe rhie iran ye. Ima, wẹ, mẹ ke rre emwa. Iye, ọ wẹ ọ lughaẹn. Wẹ egbe ma bọ sasa wẹ ni, ọ wẹ rre emwa. I, mudia, de te egbe gele ra mwẹ, wẹ vbe kue ne imẹ ru ta kherhe. Ẹ, ọni lughaẹn, ọni lughaẹn. Wẹ imẹ ti wẹ vberriọ na. Ọ ya lughaẹn hẹ na. Iye, lahọ, vbene u ta ẹban, Ya si obọ vbọ. Azẹ ya khia. Iye emwi ya ta fo. I dẹghe ya rhie ẹvbo kherhe. Emwi mẹ ọbokhian. Oye. Ee. Mẹ dẹ ho ni rhọkpa rre emwa ma wẹ, ẹtin mẹ te ba ta. I ya gualọ ototọ, ototọ wẹ. Ne iran rhie iran gie emwa na fu rre media. Ain. Isẹkọ. Kọsa. E baba o. Baba ro. Egbe rran. Agbọnmusa. Wẹ sẹ. Gba wẹ wa fi ọmọ. Wẹ sẹ, Agbọnmusa. Brother mwẹ ya vbe gbe uẹ. Wa ya wẹ sẹ. Ẹtu wa ya. Wẹ sẹ. Honey. Baby, what are you? Wẹ sẹ. Isẹ. Brother Bowa. I ma mu tuọ mwẹ. Otuẹ wa da ye vberriọ ni. Mẹ vbe rhie otuẹ mwẹ werriegbe. Hey, no dia didi ẹtọ mọ wẹ, u mu ẹkpo ne u kpa, u mu ọnii ne u kpa. Ẹi ni ka gba kẹ wẹ wa. Ẹ o, vbe I miẹn mobọ wa owẹ, vbe I miẹn owẹ. Ne gbuẹ. I rhie owẹ vbe rhọkpa. U ne gbuẹ. I mẹ rhie uwẹ ọkpọn. Ahọn ni odẹ o. Ẹ, u mẹ gbe gbọn tẹmwẹ nọ, ọtun. No, please stop that. Wọ́n na kue mi. Ah ah, ọmọ rẹ no dia do, ma je gbe ọkọ ẹ. Wa gu kue. Ah, wa owẹ. I don't understand. It's so obvious now wẹ, u ru si ẹzọ ni ma wo kan. Wẹ, wẹ, ma wo ni kpa. U bu erha ni gue. Wọ́n ṣe dé náà sọ ẹzọ nia, wọ́n si ẹ. Muda ma wẹ mi, ọ ma wẹ mi rọkpa. Ah, wọ́n na kue mi. Ọmọ rẹ ọ ma gie ẹwa mẹ rhie ikpu ye otọ. Ọ ma yọn nẹ. Isẹ, ẹsẹ yọ ye. Ẹ wọrẹ sister, mẹ a vbe yo owa. Dẹkẹ ne u rhie. Ya yo, ya kpa. Ẹwẹ. Mẹ a je nene ẹwẹ, ne ọ mu owa ghẹ ne ọ ye. U rhie rhọkpa. Tota ẹwa. Ọ mu owa ghẹ sẹ yọ khẹ. Ide. Ọni. Mẹ a wẹ ni vbe do kpa na. Mẹ a je nene igue. Ne iran tama baba ru. Eya ma, Mike, vbene ọ sẹ wẹ ya wẹ emwi ẹyẹ mwẹ. Wow. Vbene ọ ya treat family member ọghe ẹ ma. Ah? Could you imagine ọtiọnrẹn sẹ emwa, ọ na gu ẹre gui wẹ the right thing nọ mwẹ ọ die owa ọghe kọlẹ ẹre? Ah? Ah, ah. Mudia o. Rhunmwuda ọtiọnrẹn ma khama ẹre ọ gui. Okay, na vbe tama ẹre, babe, this girl, she have every right to come to your house. Ọ tuẹ ne kherhe nọ. The next thing, ọ na wa khuẹ girl ni, ọ wẹ ne ọ rrie igue. Ah, ah. Ọ mwẹ emwi ne the girl wa. I mẹ. Ọtiọnrẹn rrie owa ẹre. Ọ wẹ rhunmwuda ọ ma khama, ọ na khuẹ werriegbe. Yes. Ọ ma work nian. Wẹ ghẹ nian. Ah, ah. Egẹ nian ẹsẹ igue nian, ọ ya tama baba wẹ, ọtiọnrẹn ne ọ diọn khuẹ. Yes. De emwi ne okpia ni khian think? And iye mwẹ rre owa na. Ọ ma wọ na sẹ. Emwi ne ọ ya sẹ odọ ni na, erha gha ro vbe odọ ni, uwu wọ sunu owa, u bẹghe ẹre o. U bẹghe ẹre. La wowo, gu ẹre guan. Nene Amadi vbe yẹn rre owa. Ẹ rre owa. Ọni ma gba nian. Okay. Eh? Emwi ne ọ ye ovbi ọkhan ni sẹ odọ ni na, ọ gha ro owa vbe Amadi, ọ sunu na ya khuẹ yẹn. Wẹ bẹghe emwi ne I ta nian. Bẹghe ẹre. Hey. Ọni ma gba wẹ worry wẹ si orhiọn koko ya guẹ guan wọn. Ha. Wan, ọni sẹ. Ọni sẹ nian, ọ kere iko guagua, wa gba gbe. Ọni sẹ ya guẹ guan wọn. Amadi, I wa zin egbe ne u ka rre nẹ ne ima vbe wẹ gba guan. Rhunmwuda wẹ, u mu orhuan na mu ye owa. Etuan wa rre uzi iran kugba. Ah, ah. Wetin dey do you? I ka tama wẹ na wa take emwi na personal. I wi irọn nẹ. But you know say if I fit get you, imẹ a rhie ekpa lele uwẹ nẹ. Emwi kherhe kherhe ọ sọnnọ mwẹ. Wẹ ma mudia khẹ, ne I wa ta ẹmwẹ ne ọ wa rọnmwẹ ne I tama wẹ. Ọ ma gu mwẹ guan ne a rrie owa. Ẹ vbe tie ọkhan rẹ so wẹ. Dọmwa ne ọ te so mwẹ, wẹ ọ te so mwẹ. Hey! Baby. Emwi ne uwẹ isẹ vbe nodẹ, ọ ma ye mwẹ o. Ah? Ọ tuẹ rre do tu ima, wa khuẹ, wa gu khuẹ. I ma understand. De emwi ne u ma understand? Wẹ gẹ ni wọ wẹ ẹre. Ah. Ọ wa rre do miẹn mwẹ, wa bargain, wa la owa mwẹ wẹ, u tama mwẹ wẹ u dee. Babe, what do you mean bargain? I ma need ẹre vberriọ. Ọ tuẹ ne kherhe nọ. Okay, what's the way ma na khuẹ iye mwẹ, iye mwẹ rre emwa na? Sweetheart, iye ruẹ ni khin, she's my mother-in-law. So, that's my sister-in-law. I ma wẹ ne do tuọ mwẹ. Ọ tuẹ nọ, eh? Sweetheart, you are getting it all wrong. I'm not getting anything wrong. I ma like ẹre. Ah. Isẹ. Isẹ. Ah, Baba. Baba. Hey, Baba. Eh, Aga. Baba, bokhian. Ọmọ o, wa ye mwẹ. Bokhian wa. Vbene wẹ. Mi wẹ ye vẹ. Wẹ sẹ aba. Baba, ma tama ima u dee. Mi na wa ye. Mi na rre ya vbe ma. Ọ ma o. U ma like ẹre. Iye mẹ like ẹre. Bokhian wa. A wẹ iru ẹre do tuọ. Ọ ru owa. La u la, u wa ni iru ye ni. U rhie mẹ a tota yi. Ọ ma. Ọ mẹ a kpẹ kherhe. Odobo erọ. Ọmọ. Iwẹ wa ni iru ye nian? They can share now. No. Baba, baba, wẹ wa emwi nian? Yes. Wẹ yọ ni kada nian. Baba, erhunmwu vberriọ ni a rhie nuẹn. Yes. Okay, it's fine. Let's take it. Isẹ, viẹ kpari owa. Good morning. Mama, Isẹ o. Baba, bokhian. Amadi. Amadi. Baba. Wẹ na mẹ the mad, and madded mad. Wẹ na ti khuo ọtuẹn ni, wẹ na khuo werriegbe. Wẹ na wẹ mẹ ọ gie obọ ya die mwa. Wẹ na khuo werriegbe. Wẹ ma ye dan gu ẹ. Wẹ, ọtẹn wẹ ne imẹ gie obọ ya dee. Mẹ ne erha na gie una tove. Baba, I ma khuẹ. Rhunmwuda iye ọvbokhan wẹ. Ọ na khuo, ọ na khuo, ọ na khuo kpa. For what? Ai, ai, iye ọvbokhan wẹ. Ai, obi hi. Udi iye ọvbokhan wẹ. A ni evbare mu afu, emwa na rriọ. Ẹmwẹ evbare wa. Wa sọkọ, wa slave. Ọvbokhan wa, ne do dan. Wa slave ne iye ọvbokhan wẹ. Ọvbokhan wa bọ ni ya. Kẹ, iwẹ ni kama, rhunmwuda ẹmwẹ na rre. Kene na mi vba re. But wa wu, wa wu, ni gualọ trouble mwẹ ghe ni a rre owa, okhuo ni a rre owa, mẹ vbe a rre owa. If not, mẹ a rre emwa. Kene na mi vba re, Baba, baba, I ma gualọ ẹzọ vbe owa na o. I ma gualọ ẹzọ. Ẹzọ kpọkpa nẹ. Ẹzọ wa sara nẹ. Trouble don come now. Wa ba trouble, wa gualọ ẹzọ. Ẹzọ rre nẹ nian. Ki mẹ ku wẹ ki o ma ke kpa part matter na. Ẹsẹ vbe ọ rre owa. Baba, evbi ọ si eni na wẹ isẹ, nọkpa bu wẹ a dee. Ọ ba call mwẹ wẹ, baba, brother, I dee do tuẹ wẹ o. Ọ call mwẹ. Quiet! Awẹ, who be you? Who be you? Avbe ka khama nẹ wẹ, Amadi, ma dee o, ọ ye ẹhun dee o. Awẹ! What have you got to die? Wa gbe wa hẹ. Amadi, ya ka wẹ, avbe tie khama wẹ, wẹ, I dee o, tọn ghe I gie ẹhun dee o. Rhunmwuda iye ọvbokhan wẹ. Eni wẹ I khama wẹ. Okhuo ni, okhuo ni. Wa wẹ ne okhuo ni kpa, mẹ vbe kpa. Wa wẹ ne kpa, mẹ vbe a rre emwa. Wẹ na nian. Baba, wa kpa o. Rhunmwuda iye ọvbokhan mwẹ ọ ke a dee, ọ tie mwẹ wẹ, I dee do tuẹ wẹ, I na wẹ ọ ma rẹn dee, wẹ dee, but ma tie mwẹ. A yan wa yi. Mẹ ọ yan wa. Mẹ wo, mẹ ọ yan wa, uwa mẹ vbiẹ. Ne I khama wẹ, wẹ, mọ mi iye ọvbokhan wẹ ni. Iye ọvbokhan wẹ, uwẹ mẹ, I ma khian viọ ọdagbe. A to a bọ. I ma khian sẹ winna. Wẹ, baba, I ma gualọ ẹzọ o. Ẹzọ sara nẹ. Ma hẹ, I ma sọ apartment na, mẹ wẹ, I'm gonna be 12 mẹ ọkpa, mẹ a viọ ọda wa eva. Baba, a ma bun gbe owa na nia, mẹ rre eva, iye ọvbokhan mwẹ rre, ọvbokhan mwẹ rrọọ, isẹ wẹ vbe do deba. Ma di mo ru egbe ma di. Ma wo ria, ma wa, ma rọ vberriọ. Ke wẹ na miẹn, miẹn avbe miẹn. Digẹ wa miẹn avbe miẹn ga wọn. Ọ ghi ne imẹ kpa, without one ma kpa. You lie o. Mẹ, ku wẹ ki oghan ki mẹ ma gha fi ọdẹ gbe. I to abọ. I to abọ. Ne ọ wa ya rre egbe, mẹ vbe egbe ọkhọ mwẹ. Khama wẹ nọkpa. Why? Imẹ ni ye zẹ ru, wẹ wa rẹn mẹ mọ biọ. I ma gbinna dẹ, a ma wẹ te iguọmwa hu ẹmwẹ, la wo wo. Khama ẹn. Ẹ mẹ ne wẹ na why? Ya gu tama ẹn nọkpa. Dọ ma kpa. Mẹ a tobọ imẹ rẹrẹ. Ẹ wẹ kpa, wẹ kpa, du wa kpa, wẹ kpa. Ne imẹ kpa. Ọ ma kpẹ ne uwẹ rre. Uwa, ne I kpa. Ah. Ẹhẹn. Rhunmwuda wẹ rọnmwẹ ọdọ nẹ, ne imẹ kpa. Ọ sẹ vberriọ nẹ. U miẹn mwẹ fo nẹ. Uwẹ ghe egbe ma rran mwẹ, I ma gheghe a die emwa na. I ka call ọdafẹn wẹ I dee. Ovbi ẹre na wẹ ne iran dee. Ẹ rre emwa na nian, ẹhi ẹre wa sẹ, ẹhi ẹre wa oghe. Igho ne ọ zẹ lele mwẹ vbe egbe emianmwẹ na, ẹ ọhan ẹre to mwẹ ba. Ao, uwẹ ghọghọ ne nene emianmwẹ suẹn ra? Ẹ mẹ ne ọ wẹ ẹre na. De ẹ ru mwẹ, mẹ a ma mẹ a to ghe. BP nọ. Vbene I wa gu ẹre guan na na, ene na hia, ọ khia mwẹ, ọ wa si mwẹ kakakakaka. I gha vbe kpa ban, ovbi ẹre ọ vbe bu mwẹ a die igue, ọ vbe do mu mwẹ a dee. Ọ do gha gba ọghe mwẹ, ọ zẹ igho, igho zẹ. Mẹ gualọ etalọ na, etalọ na bun gbe. Uwẹ ne ọ si ẹre na tae. Vbene ọ wa die baba na nian, egbe ma ye ọkhọ ọmwa vbe owa, ọ wa talọ, emwi ma khẹke ne ọ ta, ọ ta lele ya. Orhuan ẹmwẹ khin. Ọ gu wẹ guan. Rẹn ma gu wẹ guan. Itan ne irẹn gbe ne imẹ ma rẹn. Mẹ ọguguan, de uwẹ ma rẹn ne egbe uẹ, mẹ wa rẹn ne egbe imẹ. Oko. Ye mẹ ti tama ẹn nọkpa. Iye tin. Khama ọdafẹn, wẹ ne ọ guẹ tama ẹn. Ya gu tama ọdafẹn, vbene ọ tama erha nọkpa. Ah? Wẹ ne ọ zọmwẹ obọ vbe ẹkun. Wẹ ne ọ la, ne ọ zọmwẹ obọ, vbene I guẹ guan, wẹ ma bẹghe iye tin ghi talọ. Ye la iye tin talọ. Ghẹ nene BP na nia, ọ wa tọn mu, eyan hia, iye ke họ na ya, ehia khia mwẹ. Ọ si mwẹ kankankankankan. A do a talọ ba nọ na. Ne imẹ ya do tu uwa ke do a dee, agbọn mwẹ ne I ma rẹn ghi rre owa na. A ma rẹn. Ye mẹ te emwi ne a ta nẹ, mẹ ti tama ẹn nọkpa owa na rre, iye tin. Uwẹ a mwẹ vbe a, a u rhie fua. Iya. Te emwi ne a ta nẹ, ọnii rhie ma wẹ ya zẹ talọ, ya talọ kpa. Enu ya emwi ne I khin na nian. Ẹ? Ọ ma, I talọ la owa nẹ. I ya kpa vbene u khare. Ah, iye mwẹ na, ọyẹn wa rhie ogie ya rhie mwẹ. Wẹ na khu emwi, ne imẹ ya tama ẹn, erha ọdafẹn mwẹ nọ, nọkpa. Ha, wa la o, iye ti talọ. Ọ ba ẹkoko mwẹ. Ere mwẹ, Amadi, laghe gu ẹmwẹ ne iran ta na. I tama ẹmwẹ. I ma kha ghi rrie owa, I rrie igue ẹo. Sokpan ne erha wa ya rre nẹ dia dee. Itan, itan, itan. A wẹ na kpitan ma ma rẹn ghi rhunmwuda iran na kpitan ni, rẹn wẹ ohan igbinna muẹn. Mẹ a ho ne imẹ do kpa rrie igue. Rhunmwuda, I sẹtin, wẹ rẹn ne uwẹ ya rhie ovbi imẹ ke ẹghẹ ne a dee, ọ vbe sẹ ẹghẹ ne a vbe ya gba mwẹ, erha ọmwa ne ọ ru ẹmwẹ. Mẹ ne I ye ẹzọ ru, ne I wa ẹko kpa, ẹ na wẹ ne I tama ruẹ. Iye, rhunmwuda itan ne erha mwẹ kpia, ọ na wẹ a rre emwi ne u kpa. Ẹ i nọ. Vbene irẹn ya te nene mwẹ, ọ ye na miẹn wẹ rhunmwuda imẹ irẹn ya kpa vbe igue a dee. Ighẹ, emwi hia ne erha mwẹ talọ, ọ ma kan ruẹ. Erha mwẹ nọ, owa mwẹ ọ ye vbe ye. Ọ ye vbe sẹ ẹghẹ, irẹn vbene iran ya gu ẹre guan nọkpa owa mwẹ rre. Rhunmwuda wẹ khian te kpa, rhunmwuda egbe ma sasa ruẹ. Ẹo, a i vbe miẹn egbe vberriọ, a i miẹn egbe vberriọ mwẹ. Irẹn wẹ wa ho ẹmwẹ mwẹ, wẹ si Osanobua ya wẹ ne erha mwẹ kpa. Erha mwẹ nọ. Ọ sẹ ghe irẹn vbe iran ya tama ẹre, wa do a rrie. Wa ghi a ta ẹre. How will you say this? Wa ghi a ta ẹre. Wa sunu yọ nia, sunu yọ. Sunu yọ nia. Ẹ wẹ ne ọ na ta. Wa khama mwẹ ni kpa. Ẹ wa ta sẹ. Wa ta ni mẹ kpa. Amadi mẹ, rhunmwuda uwu ne ma ma na wẹ, uwa hu mẹ ni ra. David nọ sẹ. Amadi, ah, u fa wọn kpia. Fa wọn kpia, Amadi. Wẹ, ma na wẹ, ya ẹ wi, Amadi, ya ẹ wi. Wa nọ bi nọ ma. Iye vbọ sunu yi? ABP wa nọ. Ah, baba. Ah, ẹ ko wa mu ẹkẹ. Isẹ! Isẹ! Baba, come. Lare, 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 lare. Baba, ohi. Baba. Amadi, wa ye obọ kan wọn ni. Wẹ si mẹ ne ra, u ya mu wẹ, u ya mu. Mẹ, mẹ, do wu ye ma ni. Kofi, Amadi, Kofi, come and touch me. Aba, Amadi. Baba, wẹ lare na yo wa. Baba. Eko lọ wẹ. Amadi. Ye ma. Baba. Ẹ mẹ mẹ gbọdọ. Ya ki mẹ, okay, mẹ wa. Mẹ. Baba, mẹ na, ẹ ghi wu yo mọ wa. Ya mẹ. Baba, gia rhie owo la kẹ mwẹ gbe. Madi. Baba. Ye ma. Baba. Eh? La wo. I rre do rinmwian wẹ ne uwẹ gui. Ẹzẹ yẹn emwi ne ọdafẹn mwẹ ta, ọ gbọdẹn. Owa mwẹ, I ke wẹ mwẹ, sokpan ọ gha ye, ẹmwẹ tama mwẹ, ọ wẹ gbegbe. Lahọ, baba. It's too strong and strongest talk. I understand, ọ ba ta. Owa na ọ wẹ nọ, u mwẹ eke ne u rrie. Emwi ne u tama mwẹ, but mu orhiọn gbe, very strong and strongest talk. Fia rhie vbe ọmọ ni mẹ biẹ. Ẹmwẹ ni wẹ gbegbe. Hẹn? Rhunmwuda ghe iyuẹ wa rre, wẹ na, wẹ na kha vbe wẹ iran khu mwẹ fua, mi iyuẹ rre. Wẹ, wẹ, iye mwẹ okhuo nọ. Vbene ọ ya wẹ emwi, ọ lughaẹn. Ya kpa. Lahọ, o, baba. I will left. Lahọ na, wa kpa ban, I do a miss wẹ, mẹ ọkpa do a ba omẹ muẹn. Ya kpa, ya kpa. Mẹ wa de ye otọ, ibi mẹ wa kene, mẹ wa ghe mẹ kene otọ gbọ. Vbene u ta na? Imẹ te wa kpọ obọ. Ọ ma, baba. I round. Eh? Ya tie family doctor ọghe ima, ne ọ do check wẹ. Ẹgbokhuo, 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 ebe wo mẹ ba wẹ ma ko mẹ ya wẹ, ọ vbe rhan, ọ vbe straight. Ọna mẹ ya tie mwẹ wẹ. Wẹ ma ọnu wẹ ya stress mẹ yeye. Ọdafẹn, ọ wẹ ni aro mẹ a kpare wa. Ẹ o, u mwẹ ke ne u rhie baba. Owa na wẹ nọ. Ọna. Ẹwu mẹ mi vba e, mẹ rrie owa, ya mi vba. Ya, evba ma vu owa. Baba la o. Ọ da bu ọ kpe mọ fi, ọ gha kpe mọ fi mẹ. Fi a rhie yi. Ọba ta. U ke ma mẹ gbe tọ, avbe ọmọ mwẹ. U ma mẹ gbe. La wo wo baba. U te te, wo ma nọ yẹn mwẹ ne khian na kue. Ọ ma kue, a mo sa na, ọ na gba wẹ sẹ, ẹko wa rre nọ. Wẹ sẹ ava, wẹ sẹ. Ejuẹ, ejuẹ, mwẹ. Udu wẹ mẹ ku yọ, imẹ ke rhie te, I will stay and stay less. Wẹ sẹ, ọna ya tẹ mwẹ wẹ. Ne I mu evbare rre. Ẹhẹn, evbare lẹ nẹ. Ẹ, lẹ nẹ. Evbare rre. Baba the baba. Ye, okhuo ke tẹ. Vbe mẹ ye ba, okhuo ye lu mẹ. Iye ọmọ ni mẹ biẹ. Okhuo ne ọ rhie, iye do. Ah, ọ tẹ mwẹ sẹ, ọ tẹ mwẹ nẹ sẹ, ọmọ ni mẹ biẹ, ni mẹ biẹ wa, okhuo wa tẹ mwẹ nẹ sẹ, wa ni. Via, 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 oye, Israel. Am I idiot? I'm a sensible person. Well, apo wẹ nẹ. Apo wẹ nẹ. Ye, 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 agbọn, agbọn, agbọn. Ọ na gbe pipi. Ọ fẹ ghe wẹ ne ọ fia, ọ fia fua. Ọ tutu, ọ tutu gẹgẹgẹ, ọ rhie apo. Na mi wo yan palọ na. Exactly. Ẹ, exactly. Ọ va wọ, ọ kpo, a ko kpa fua. Ọ na gbe pipi a. Na wẹ, idiot. Agbọn, o sadi wẹ. U sadi wẹ, wa sadi wẹ, sadi wẹ. Wa sadi wẹ, sadi wẹ. Wẹ, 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 mo ma wẹ pipi na wẹ, wẹ. Ebi pipi na wẹ, wẹ, wẹ. Wa, ya, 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 kini o. Wa gbẹ da wọn. Wa gbẹ da. Oh, yeah. Nonsense. What's sunu? Hey, so. What's sunu? Clear. Ye. So. Itota ghe sage unu. Eh, ghe sage unu. Itota. Iye kọ. Sure. I na rhie evba tie ọkpa vbe fridge, I na wẹ ni. Mẹ rhie nẹ. Mẹ rhie, ava tu. Ọmọ gun, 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 na te sage. Mẹ, mẹ, mẹ. Wẹ te, wẹ te gbe mẹ sẹ. Ne na po, mẹ na, ne na po na. Mẹ rhie, mẹ rhie fridge, mẹ na po na vbe fridge, mẹ, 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 wẹ. Iye kọ. A po gbe pipi a. Ẹ ma pipi, pipi ọ lọ wẹ. Mẹ ne ọta. Ọta, ọta rhie evba efo na nọ rhie apo ye. Mẹ, mẹ, mẹ rhie evba ya. Mẹ, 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 rhie apo ya. Mẹ, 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 Ye, since mẹ, mẹ, mẹ rhie evba ya, mẹ, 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 okay, mẹ, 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 mẹ. Ọna gbina ji na, ọ collect nu wẹ, ba u ya collect ọvbe nọ ru. Ọ collect ni mẹ, e ya rhie ọvbe. Ehe. Enu wẹ ya bu hin. Eh, pipi ọgbe, a po gbe pipi a. Ọma. Baba, ọsẹ, ọsẹ. Wẹ te mẹ ye. Ọsẹ. Wẹ, wẹ, wẹ. I will scrutinize you. Baba, you can win now. On yourself. So, people, stop that. Quiet yourself. Quiet. Baba, what I, Baba, on yourself. Ọsẹ, because I'm okay with this one. Ọna ọsẹ, ọsẹ, ni rọ wẹ re. Well, na ma. Na ma. Ye. Ye. What I, where am I? Ah. I ma tama wẹ. I ma gha tama wẹ a, erha ma rre nene. Odẹ ghe emwi ne u ye obọ wẹ si. Wa i khian ẹre, Amadi, erha dee nẹ, ọ do vba orhuan, ọ do ru ẹvbo owa. I ma vbe rẹn ẹghẹ ọ vbe dee, I ma rẹn ẹghẹ ọ dee. Ne u na rẹn ẹghẹ ọ dee, ke ẹdẹrriọ a dee wẹ i call erha uwẹ a? Ne ọtuẹn ya rrie igue ne u ya khuẹ werriegbe, wẹ i call erha. I ma i call ẹre. U ma i call ẹre. Ekhọe wẹ nian, ọ call wẹ wẹ irẹn dee, abi? Ọ call wẹ wẹ irẹn dee owa? Yes na. You funny o. You funny. Erha ne ọ biẹ uwẹ, ọ call wẹ wẹ I dee owa wẹ o. Vbene u ma na call ẹre. Vbene u na rẹn vbene ọtuẹn ya kpa ye owa na rre, a rrie dee ẹgbẹ a rrie igue. Hey, Mike, the thing now is, mẹ mẹ ne ọtẹn mwẹ kherhe kherhe mu bo ya tama erha mwẹ ne ọ ya lele rre. De emwi ne u expect? De emwi ne uwẹ te expect? Vbe ukhu ovbi ẹre a rrie igue. Ne ọ ghọghọ, ne ọ ghọghọ gbe ra. Vbe ya rre yọ. Ẹ ya rre yọ. Ukhu ẹre gha rrie igue. Erha uwẹ wẹ erha, ẹ nọ ta. Ọ nọ ta. Tama ẹn. Tama ẹn, eban wẹ i gualọ peace nian. Ne a na miẹn wẹ ọmwa a gu wẹ guan, u ho ne u rrie. Ah, ẹdẹrriọ tama wẹ ne u tie baba. Oh. Uwẹ o, u tie ẹre, ọ rre nẹ nian, wa wẹ you need peace, you need peace. Wẹ peace ke dee. De kene peace ke dee. Dani, wẹ a wẹ rre a? De emwi ne Dani wa wẹ rre? Ghẹ, ne I tama wẹ. Obọ mwẹ, Vbe owẹ mwẹ, ẹ rrọọ. Wẹ rẹn vbene uwa wẹ, ọni ma kan mwẹ. Uwẹ mwẹ ne I ta na, Mike, evbare ne uwẹ ni lele already nẹ. Wẹ sẹ. Ni serve. Yes, gu mwẹ serve dan. Ghe Amadi, Amadi. Wẹ vbe nene emwi a ko a dee ni, a khama wẹ. Unu gba the problem. Erha ne ọ biẹ uwẹ, u call ẹre, ọ tuẹn di ukhuẹ. Okay, vbene ukhuẹ ni na, ọ ghọghọ bu erha vbe, baba, idẹ gbe rre o. Mike, lahọ, ọ wẹ evbare ne uwa re already nẹ. Lahọ, ne mẹ ko settle down ni think nian o, lahọ. Ọni nene emwi na. Emwi ma sunu ni, u think ne u wẹ ya zẹ, ọ gha sunu nẹ, u wa think. Ah, baba, rre dia. Ee, Messi, ẹko rre dia rrie o, kherhe kherhe mwa. Baba. Ya fi ifuẹn da, ifuẹn da o, ni a rrie yọ. Ivẹghẹ. Ẹyẹ o. Baba, ya sẹ supermarket, ne I ya gualọ emwi eso dẹguẹ. Wa de emwi dẹguẹ. Ọ wa fu ebe, ebe ya di go ba ẹ. Iya. Go ni mu ki gue rre ọfo nẹ. Kẹkẹ ka. Baba, wẹ ma rẹn wẹ kẹkẹ ma vbe egbe uwẹ. Ọ ma vbe egbe mwẹ o. Egbe khian mẹ nẹ. U sa vbe agbọn, ọ sẹ mẹ na ka na. Ọ sẹ mẹ na, mẹ da ne mẹ a da van, mẹ a da ya gbẹn rẹ ko, ya gbẹn rẹ ko, ya gbẹn rẹ ko de. Ọ ma gbe egbe. Mẹ ma promise wẹ ya dọ ni. Ẹ gba kẹkẹ vberriọ. Erutu ru wẹ, erutu ni mẹ da. I ma promise wẹ, I de o. Ẹhẹn. Azẹkpẹ. Wa fo. Ẹ ru owa. Ẹ, mẹ ma, ẹ mẹ ọdi go gu ẹ. Isi, sọsi wẹ te ma die. Wa tọ nọ, wa khian khama mẹ wẹ originator wan, igho wan original. Mu rre, erutu ru owa yan tuẹ yi, mẹ da ne mẹ a da van. Ọ wa khian ma de erutu, agbọn rhie nian. U dẹ otua, u viẹ yeke bi dukpẹ. Ya gbẹn nọ rhie ẹko, ya gbẹn nọ kẹko dee. Ne I wa rre emwa. Ẹ do rhiẹnrhiẹn o, I ma rẹn ghẹ do rhiẹnrhiẹn vbenian. Ọ ghe ne ima da rre. Isẹ. Brother Abowa. Oye. Yes. Ẹ o, ne imẹ ka tama uwẹ ni, u ma sẹ uwa vbe ra ya rrọọ, emwi ne uwa kpa uwa mwẹ rre. Ija, te uwẹ khu ima. De te imẹ khu uwa? Ha, ma kpa wa. Ah, I nọ wẹ isẹ. I na wẹ ne u kpadia, I na wẹ ne u rrie owa. U so, u na koko orhiọn, u na rhie erha, erha na ru ẹmwẹ, u na vbe rhie lele egbe a die owa mwẹ. Ne uwa gbe kha do a ru ẹmwẹ mwa, abi? I nọ wẹ. Ne ọ ghi na rre emwa na na, de emwi ne ọ i fian fua vbe egbe uwẹ? Vbe ọ ghi fian rhie ye owẹ egbe rre? Ah, iye ọvbokhan wẹ ne ọ rre owa ni wẹ khuẹ. Wẹ khuẹ nẹ, brother. U ni salu binu ẹ. A ku igban nọ. Vbọ sunu? Sister Abowa. Ẹhẹn, vbọ khin? Ọdafẹn wẹ nọ, ọ wẹ ne ima vbe erha mwẹ ne ima rrie owa. Why, babe? Yes, he's my father. I ka tama wẹ ẹgbọta na nu ẹ ta. A wa na kue emwi. Ẹ gi ma mwẹ issue vbe matter na. Ah, iye mwẹ rre owa na, wẹ ma tama nọkpa, wa na miẹn wẹ baba vbe isẹ owẹ nọkpa. Babe, this is my house. We take a decision, man. It's also my house. It's also my house. What is it now? Wa na kue emwi. Dẹdẹ ne baba vbe isẹ kpa owa na rre. Why? Ah, are they giving you issues? Ghẹ do rhie iwinna, a rhie eke ne u rhie o, a rhie eke ne u rhie. Rhunmwuda I ma like ọgbọta nọ ne u ta na. Isẹ, wa true nẹ ne u do assist mwẹ uko ni. Yọ nẹ vbe okhan mwẹ wa ma. Hey, I keke iwinna rre, na do vba wa vbe ra owa na. Wa miẹn yan iwa okhian owa na. I ma ya kpa wẹ kpa. Ọbọ. Ọma, ito ma huẹn emwi afianma ẹrọ. Eba, is it by force to greet person? Ẹ force, ẹ force. So you relax yourself, pause yourself. Utu ma huẹn, they will relax, ma rọ mwẹ ko. Imẹ ke kpa rre iwinna ne owiẹ, I beg wẹ u ya khuẹ, u na mwamwa emwi. Mẹ te wẹ imẹ keke iwinna rre wa viọ emwi sẹ owa nẹ. Ẹmwata. U ya gbe ua, wa rre, wa rre, wa hu ẹkua, ẹ wọ ta. Ẹ wọ, you don't want to say it. Di ya kpa di kpa, ẹ wọ ta. Baba, ka guan kẹnẹ, wo do kpa nia. Wa ta yi. Wa ta yi. How do you sell it? Wa ta yi. Iwe ta mo, ye kpa de mẹ kpa. Ọ, de kpa de mẹ kpa wa re. Ọbọ ni khian gba ye. Khian gba ye. Nọ khian gba ye, mẹ a gbe. Amadi, a vbe egbe ne ọ khian gba ẹre. Ma rre emwa nẹ, a vbe egbe. Wẹ, wẹ mẹ kpa, wa mẹ, wẹ right. Wẹ vbe owa, do you have houses? Baba, wa mẹ. Wẹ vbe owa. This is my house. Ọna. Yes. Ọna, wẹ da dia gbo, a vbe yọ, do wa rre, wẹ, ẹ rre a yan wa. Ma ni yan wa de a gbe, ma rhunmwuda ukpo, ma ke ba, ma ke do uwa. Ẹ wẹ yan wa. Wẹ. La wa. Ẹ wọ time kpa wa rre. Ẹ de wọ khian kpa, ye wọ khian kpa, jẹ mẹ kpa wa rre. Wẹ vbe owa. Wẹ na vbiẹ vbe owa ya. Wẹ ma, dia bu wa, wa le vbe ba wa vbe ha, wa vbe wẹ mọ yan wa. Ẹ rre a yan wa. Mana vbe na yan wa ẹ. Ba sycophant, idiot. Oh, wẹ, wẹ, wẹ. Bo a vbiẹ ọhun. Idiot. Ọ ma rhie iwinna. Wẹ mẹ khẹ mwẹ emwa na. Ah, wa wo khẹ mwẹ, what's up? I wẹ ne I tama ruẹ wẹ milk vbe tea ne u dẹ mẹ, ọ fo nẹ. Wọ na fo. Vbe a ghi kha na? E milk vbe tea ne I dẹ vbe nẹ dia. Ẹ mẹ ta na nian. Erha ọdafẹn, ọ wa mu ukpu rre, de ukpu nọ, ekpagolo nọ, ọ wa kie, ọ na wa tuẹ yọ ghẹ. Eva. Ọ ma, ya ke store dee, ya dọ vberriọ. Ọ na wa ta yẹ. Emwi ne uwẹ ni ta. Wa ke store dee, wa dẹ yọ. Ghẹ ghe unu mwẹ ne ọ ka vbe gbẹdẹrẹ, ne uwa ya wẹ baba wa gu uwẹ emwi na na na, u na rinmwian. A, oye, de emwi ne uwẹ ni ta, ne I ya gbe a? Ọ ma, a rre agbọn ẹrọ ẹse, degbe. Ne imẹ ya gbe a? Ẹ o, ẹgbẹ mwẹ. Ẹhẹn, I wẹ ya kẹki dee, ya dẹ, ya. Osanobua gu mwẹ khu ẹre ne uwẹ dọrre. Ẹgbẹ, a rre kpo rre. Ya rre, ya dẹ, ya dọ vbe. Ee. Ya zẹ kpẹ o. Ọ na wa rre agbọn ẹrọ ẹse na, mẹ ma ne imẹ dẹ ye vbọ na. Yes, sir. Unu eji sẹ ọre kẹ? Married woman. Five. Ọ ma na. I place order ni. Ọ rre evba khuẹ. Yeah, it's okay. Later. Ọse mwẹ. How far na? I dey o, use mwẹ. I sẹ dian ghẹ, I wa vbe drive gberra na wẹ ne I vbe sẹ dian. Wa vbe hiẹn vbe dian. Wọ. Awọ de nọ. Owa na wa tọn, erhẹn rrọọ. Ah. Kobe ne erha owa mwẹ ya sẹ owa na. Problem. Ah, ah. Gbas gbos. A peace ghi rre owa na. You don't mean it. Hey, my friend. Ẹ ne kherhe. Ọ ma, vbe ọdafẹn wẹ vbe irẹn hiẹn na? Ọni, egbe ma wẹ fua nẹ. Wẹ ọ ta yọ. Then okpia ni na like mwẹ. At least ya gu ẹre guan kherhe, ọ vbe take, you know. Ẹ na kha, ẹ na ta na. Irẹn vbo nian? Ọ vbiẹ. Ẹ vbiẹ vbe asọn. Ya vbọ isẹ vbo? 11 hour to gban, ọ wa ya sobọ vbe ẹkhu ọghe iye mwẹ. Yọrre, usnọ gbe, erriọ ya vbiẹ a, e lion khian, e tiger khian, wa mu owa gbe otọ. Wa giẹ, a giẹ, a giẹ. E ma ni trouble maker wa vbe nọ. Wẹ i sobọ ba ru, ẹ wo wẹ da dọ ghe ọ ru owa ghẹ. Ọ vbiẹ ọ snọ, ọ disturb agbọn ya, ọmwa rhọkpa i ti vbiẹ rhunmwuda ọ vbiẹ. Okay, a deghẹ ọ ghi nọ, ọ ghi vbe uwa headache vberriọ na. Wa khama ne ọ gha rrie igue. Okay. Do gu ma tama ẹn. Vbe a tama, ẹ wọ vbe ọ vbe dan vbe owẹ. Ẹrọ, Ọse mwẹ, ya tama ẹn. Ẹ i mẹ mwẹ o, I mu na ya mu egbe khuẹ. Wẹ sẹ. Ya ti tama ẹn o. Ọna wẹ wa viọ uwẹ da. Wetin I go do? Emwi ne I ra ru wẹ? Ọse mwẹ, u miẹn buan, u miẹn buan vbe owa ọdọ. Ọ sẹ wẹ nọ. Ọ sẹ wẹ nọ. Wẹ kan vbene ọdafẹn wẹ ni. Rinmwian.